sonne un pignon. Quelque chose de pété là-dedans. Faut que j'aille voir ce que c'est. À tout prix. Ça raccroche. Ça roule, mais ça raccroche. On va rentrer tranquille. On entend bien le bruit du pignon pété. Alors lequel c'est? Est-ce que c'est le pignon moteur qui a bougé? Enfin le moteur en lui-même qui a bougé, ça se peut aussi, ou alors c'est carrément un pignon cranté. Je sais plus.